Tino aroha nui au ki waku karawa, tōku whaea me tōku pāpā. Koa te tamaiti kāre i kōingo ki wana mātua. Koira te te mate mateaone, he aroha tētahi ki tētahi. Kia mate atu tō whaea me tō pāpā, kātahi nā koe ka mōhio, ka mātau ki tēnei mea e kīia nei rātou, te matemateaone. 46 te pakeke o tōku māmā, te whakapae moenga ia i te marae ka mate. 10 tau ā muri o tērā, ka whai atu taku pāpā i a ia. 68 tau nō tana pakeke. Ka hoki ia ki tana kāinga i Rotorua, whakapaihia tana moenga. Ka hoki ki te moe, kāre i oho i te ata. Ake nei e mokemoke ki a Māmā. Kāore i kore e hamahamahia ana taringa e ia tōna taenga atu ki a ia. Ko te whānau te pūtaketanga o tōku ao. Ehara i te mana hou, engari he mana tawhito. I ahu mai i te orokohanga o te ao, te ao wairua, te wāhi ngaro. Kei tōku reanga ko au, ko ōku tuākana me ōku taina o ngā taha e rua, kāore he mutunga o te tuakana me te taina. Ā tāne mai, wāhine mai, koirā te taura here tangata, hoki atu, hoki atu, ki a Papatuanuku e takoto nei ki a Rangi e tū iho nei. He pērā anō te reanga o mua i a au, ā, tērā whakatipuranga mātua, whaea, me te reanga whai atu i a te whakatipuranga o ōku tamariki. Mā ngā kuia me ngā koroua ka hoki atu ki ngā tīpuna, hāunga ngā mokopuna tua atu o te pae tawhiti, rātau. He whānau Māori tērā, inā noa te hōhonu me te whānui o te whānau. Ana, mai tētahi whakatipurana ki tētahi whakatipurana, haere ake nei, haere ake nei. Ko te mahi a te tuakana, he tiaki i te teina. Ko te mahi a te teina, he whakarongo ki te tuakana. Hoki ake ō maunga kia pūrei ake ngā hau o Tāwhirimātea. Nō Te Urewera tērā kōrero. I whakarere iho mai ki a mātou e ō mātou tīpuna, ngā uri whakahiki, kia kore ai mātou e ngaro, kia kore ai mātou e tauhau ki runga i ō mātou whenua, te whai atu i ō rātou tapuwae. Kua ngaro. Nei a tātou. Apparently, I was born in the snow, having been born outside. And immediately that took place, my mother was taken away to the creek, and she had to be pushed into the creek 12 times. And I also had to be taken to the creek and washed. And the creek from a particular place where I was born was not too far away. But it apparently was a very cold September morning, and snow was on the ground. From that point on, we were separated and lived in the tent by ourselves. And my mother was, they brought food there. That situation lasted for 12 days. The comparable person, I guess, to the midwife, which we have now, were two old aunts of hers who looked after her and, and the baby. Ka waea atu au ki taku pāpā ka kī atu au ki a ia, kua whānau taku pēpi. I kī noa mai ki ahau, ā, kia haere au ki tana tuahine, ā, noho ai, e noho atu ai ia i Waikaremoana. Māna au e tiaki, e tohutohu mai me pēhea au te tiaki, te whakatipu i taku pēpi. Mai tērā wā ka noho ko taku whaea hei whaea māku. Hai kuia mō waku tamariki. Kīhai au i te mōhio i te wā i whānau mai ai taku pēpi, koira nō te wā i te huri haere a Pāpā i te motu me te tira komihana o te Tari Toko i te Ora. Ko tā rātou kaupapa ko Pua o Te Atatū, te kohikohi i ngā kōrero a ngā tāngata e whai ana i taua tari rā. Ko Pāpā te kaihautū o taua komiti. Pua o Te Atatū. Koirā te wehenga, te tōtara wehengarua o te pō rāua ko te mārama. Ākene ko te, ko te wā e mārama haere rā, ko te ingoa o tērā, te pūao o te ata. Koirā i hoatuhia ai e rātou te tū, pūao o te ata tū, ko te wehenga o te mārama rā o te awatea. Ka mutu, ko mātou e whakaaro iho ana, koirā pea kua eke tātou i tērā wā, ko te wehenga o te pō rāua ko te awatea. Tērā, kua tae taua wā, kua haere tātou i roto i te awatea, atu ināianei ki te tau 2000 me ngā tau kei te tū mai. Ko tēnei pūrongo a Pua Te Atatū, he mea tuatahi tēnei. I whakatakotoria ki mua i te aroaro o ngā Minita o te Tari Toko i te Ora, me ētahi atu. E pā ana ki ngā tamariki Māori e noho ana i raro i ngā panekoti o ngā tari kāwanatanga katoa. Ko te hiahia kia noho ngā tamariki mokopuna i waenga tonu i ō rātou ake whānau, hapū, iwi, engari auare ake. We want to be a people who grew from this land and whose ethnic origins are deeply tied into this land and whose traditions have come from the land, so that you are looking at taking us back in terms of young people and babies to the whole world of the Maori, where nurturing was part and parcel of bringing up babies, where the whole being of a person was the interesting thing, where health-wise it was a question of not dealing with the sick, but rather of making sure everybody is well. Kua 35 tau ki muri, mai tērā wā o Pāpā mā ki nāianei. Kua neke ki te 2000 e 200 ngā mōrehu i tūkinohia i raro i te kāwanatanga. Inā, koirā rā nā āwangawanga o te tira komihana i a rātou e kohikohi ana i ā rātou kōrero. E taku mokopuna, te mana whakaheke a o tīpuna, homai o taringa kia ngau ai. Mei kore tau te whakaaro nui ki a koe. I hangaia koe i te wāhi ngaro, e te mea ngaro. Nō reira, ō titiro, ō whakarongo, ō whai kī, nō te whakaaro nui. E tā, whakatipuhia tō mana i runga i tō mana whakaheke. Me aro ki te hā o te tangata. Hāngaia ki tāna i kī ai, ki tāna i pai ai, kia noho tahi ai i runga i te rangimārie. Whakauhia ki te kākahu mahana, ki te whakaaro nui. E taku mōkai. He wā poto, noho koe i waenganui i te wā kua hipa, i te wā kai te tū mai. Kia tere te whakarata i tō ngākau, i tō nei ao. Haere, whāia te mātauranga a te Pākehā. Kainga rawatia. Hai kīnaki tō kai tūturu. Ko tō kai tūturu ko te mātauranga o tīpuna. E hika, mahia ngā mahi, kia tika ai hoki. Kia rite tōna whānui ki tō te whenua. Ko te taumata, ko te rangi.